Moselenyana re kopile tshwaelo ya gago mo potsong ya rona ya gompieno ya gore go ntse go na le ditokolo dingwe tsa ANC tse di leng kgatlhanong le molawana wa go emela kwa thoko kana step aside rule fa o lebanwe ke ditatofatso tsa bosenyi. A fa o lebile go tshololwa ga ditatofatso tsotlhe kgatlhanong le Mandla Mosibi wa Mpumalanga yo o neng a emetse kwa thoko go latela molawana ono, a o akanya gore ka gongwe ba ba leng kgatlhanong le ona ba ka tswa ba na le ntlha, mme o arabile jaana. A ke bone bana le ntlha e ntle kgatlhanong le sena hobane ha o latofatswa ka bobodu kapa bosenyi o tla tlameha go hlatswa bitso la hao hore ho hlake hore ha ona molato ebe setjhaba seo se teletseng pele se kgona ho tshepa jalo ka moeteledipele wa sona. Bana le ntlha ka gore ke fo kwa bofelong ba letsatsi ba feletsa ile gore ga ba bona molato ka jalo ga ke bone e le ntlha gore ba ikgogele morago pele ga gore ba bone molato. Bao ba leng kgatlhanong le molao wa step aside ke batho bao e leng gore ba ntse ba na le diphiri mme ga ba batle gore batho ba itse diphiri tsa bona. Yaanong nna ke ne ke tla go kopa gore molao o wa step aside o diragale mme puso e tsenye molao o ka gonne go na le bogwenegwene bo ntse bo diragala mo pusong ya rona ya naga ya rona ya Aforika Borwa.